Sidaamu umisinni umosi gashshate seeda dirrara baatanni dayinohu lubbote baatooshshi shiimunni kullanniha di ikkino. Lowo manni sharrantanni lubbonsa hooggino, qaensanni darantino. Halallaho gattino. Goowansa gudumaaleho murantino. Annuwate, amuwunna wedellu sharro boodu lipheessinni kulle gundannitano di ikkitino. Techo kayinni reyihu reenna, saihu saeenna, winxoonnihu sharrote wixi guma laaleenna Sidaamu qoqqowu mootimma safi'rate barra iillitino ilama kaayyaataammaho. Techonke qixxaawonnino Sidaamu qoqqowu mootimma safi'rate barra torbate gobbate geerri Sidaamu gashshootu bissa ledo assitino hasaawa ki'newa iillinsheemmona harunsenke. Gobbate geerri kayissino hedonni Sidaamu lowo gadado sae techo barrira iilla tenne ilama hagiirraammanna kaayyaataamma assitannota xawissino. Anehu su'mi'ya Yisaaqi Yunneho yinannie. Sidaami awuraajjira majammaru gabarete maabarra tsaafete Tenne addaraashe some fushshe kaentinni wiliilchunni tonne tonne birre fushshiishe, konne darga gobbate Aweelita moote fushshe, borbodhicho maxarsiise, goco gorrisiise tenne addaraashe safisiisoommo. Safisiise kaentinni su'ma hoogoommo. Su'ma galagale uyi'reemmokki gede lewu awuraajji hee'noommo. Booranu, Areero, Gadio, Wolayitta, Sidaamu, Jaanjaam kageeshshi hee'noommo. Maahoyyena ani borbodhicho safisiisi'rummona su'ma mayyeemmo yaayoommo minsiisi're kae hakkii yineenna Sidaama Baahili Addaraashe yiiyye yineemmota tsuufe adhine marroommo. Ani tsaafe ikkoommo daafira konne sanadeno nooe koye woxe fushshiishoommoti minsiisoommoti hatti nooe daafira Sidaama Baahili Addaraashe yitinoontena Gazete mangiste konne gashshite nooti xaqilay di yinanni hatte yannara ninke yannara Sidaamu kifle hager astiraadere yinanni. Sidaamu gaware duubbuwe yite yite ka'eentinni siyaame oyeemmohu ani hee'reenna Sidaama Bahili Addaraashe yitinoontena Hullegeb Addaraashe balu yiino. Hakku Amaaru afii isi yiinohalla ledoommo. Yiita mayira yineemmo? Woxe lawe gamba assinanni galagalle ka'neentinni fushshi'noommote hatti darrasenyeho lawe haa'noommote budenke woshshaahu Sidaamu baahilete addaraasheeti yinanniha yinummota ho'liyonke su'ma sasenta fidale hakka gobbaa la'inayte Sidaama baahile addaraashe yinayiti sasenti ho'litunketa fulleemmota doogo hoonge lamu manchi ma'line mangistuwa ha'noommo. Yannate poletiku paarte shiimare kaa'liteennanke mangistuwa marre ka'neentinni Sidaama Baahili Addaraashe yinannita Maatiyoosi Korsiisihu ledo ba'ine hadhe lamu makeeni hadhe shitaa'ne yinanna marre su'ma hakkoye addaraashenniha Sidaama Baahilekki Addaraashe fooliishshi'rattoha Woxikki mi'noottoha baattokkira sayya'ma chaalatto yineenna hakkoye woraqata abbi're hattee sase fidalera qarramoommohu ani Sidaamu. Tenne qarramoommohunira techo qole agare kaeentinni halaaleho ati Sidaamu mangiste ikkitto yiie Maganunna Abiy. Magano atera galatu ikkohe. Magano atera galatu ikkohe. Ninke ledo daafurino manni Maganu woshshiwa ha'rino. Xa ninke hee'noommo. Mamarooti sharrammoommohu? Tenne midigiteraati uddisiisoommahu ani seemma. Mayira? Seemma'ya sasu budite yoommo. Hashsha diphinayite, barra coye tirrayite, reyiniro waammayite. Ane gobbahu jiro'ya bansiho rooreessu fulaahu, holloo saawoolunni fulaahu, jiro'ya makiina hiiqqitaate. Xa ani hagiidhoomma gede meyati minese qaaqquno hagiidho, reennohu noohuno hagiidhe yee sokka sayiseemmo Sidaamaho. Ililleettete, hagiirreho, wolu coyi dino. Kajono godowita kayinsoonke. Mimmitu kajono kayinsoonke. Mimmitu su'mano gannoonke. Xa Sidaamimmanke calla mookkino. Xa mootoo'minoommo. Sidaamu aarrino. Wiraahuno wirannasi, wisho wirtannasi, bubbe gantannasi qarru giddoo fule xa Sidaama yinanni barra techo Sidaamu annanna gashshicha Maganonna baatto arrishsho afinohu xa techooti. Taagankunni ani duduwo lowoha macciishshanni noommo. Lowore killile ba'ino, kille donga hee'noonni yinoyi didongoyinke. Killilete kikkilanyate. Qarranke duqqine dangoommo. Sidaamu reetanni. Xa ma'lineemmore ma'lineemmona saino anoanni kayisse. Reetino oosonkeno wonaanni gobbansa xa techo reetinonke ooso hagiirrino techooti. Xa kuni xibbu dayinoha alame korishinnoha halaaleho lowo geeshsha daanqoommo. Xa kunine killilenkera xibbaho daanqoommo, killilenkera daanqoommo gede xibbaho didaanqoommo. Teo reyinono killilenke taagankuno lora gutoolla Sidaamaho. Ani Sidaama bushshu afi'roewe yoommoe. Diwe haariimote hawarro qiidu gannoewe. Qarichote ledo haroottohu, randichote ledo haroottohu, geerchu ledo haroottohu, Sidaama hawalle tashshi yinohe mudukkunni. Teo ililleettete barraati, ani wolere yeemmori dino. Loosi kayi limaate. Kawa calla hodha Hawaasa di-ikkitaahe, Hawaasira daa di-ikkitaahe. Baatto loosi. Loosi xuma gede kaasi. Lophattona Hawaasi callu dilossaahe. Hawaasa calla yitooti, gashshooteho ganantooti. Xa wole gobba lophituti baanke woyya adhe xuma gobba adhe loosse lophitino. Dilopha, diloosa, gashshooteholla atera. Mittu ewalle atto loosi. Lophattona bati'rattona. Kayi yoottohu miizaana ikki, gattiyo gobba taashshi. Lai! Katamu hiikku bunshu hakkoye taashsheemmo wonsheemmo yii. Ane uulla callu wo'ma yitooti. Cirrete uurrite, Xuquriwaaho uurrite, woradu ateho, gobba atete. Ati kayi taashshoottoha, ati maloottoha wona uynoonni ate milli diassanno, digungumanno Sidaamu taashshittoro. Aadde'ya xa yinanni hee'noommo gumi Sidaamu sharrote gumaati. Seeda yanna sharramino gumaati. Baantoye waagi ani ki'nera kiire dikuleemmo, ki'ne kultinanni heedhinoyinke. Affinoyi. Sidaamu ayimmasira, umisi umosi gashshara, haxosi gottitara, wole daga ledo wole beere ledo taalamara baatino waagi qallaale dikkino. Qallaale dikkino. Mitu kayi waaga baatanna, mitu waantoye waaga godowahonna silxaaneteno hiranna dangoyitino, hattino maaxantaata dikkito. Anfaalla dangoommo ge qoqqowote olla dixa'mi'no. Qoqqowono xa'minanna, xa'mi'noyano ninke hunnanna, hunno anna afi'riyona kayi sharro sharrote giddo rooru manni waaga baatanna lende baatisiinsanna dangoyitino hambayete yedede. Muli yanna kawa kayi Sidaamu mitto ikkino. Albisse massagaano ameraarenkeno Sidaamu wodanita massaggino. Sidaami halcho darga gantara loossino. Wedellinkeno massagaanonna ki'ne geerraho badhella ikkino. Ki'ne geerruno maltine faltine, qooqqine hudidhine, waaga baattine Sidaamaho ko barri daara jawa qeechaati fultinoyehu. Daggino kaayyo lowo baatooshshe baatisiissinota ikkiturono, kaayyo gufisate assinanniri mitu mitu seeriweelu assooshshi lophotenna mittimmate xiiga ikkasino xawinsoonni. Xa ninke giddo kabbaadete yinanniti lamu coyi no. Ninke lamu anni bushshenna maaldiya yine ilammoommona dangoommona, alba dayi manni giira umosi mimmituyi adhate kabbaadete minu ajanna mannu ajanna hattoolla dang xa ilama bati'noommo daafira yine xa lowo manna ikkinoommo miliyoonnate kiirre jawa miliyooneeti yinanni yannara mimmitinke aana tini hakku hatte gosaati hatte gosaati yineemmoti gojo lowo gojooti. Konni gojo ikkahu la'inoe baalunku egenninoommona, hashsha ikkiina barra togoo addaraashera daye, Ani tenne gosaatina, anera silxaane hasiissaena uyinoe yaannohu nooni? Dino. Diya. Ninke Sidaamimmateetilla sharrammeemmohu, halaaleho kowiicho ane ledo noo mannooti jaalla anetino noona, Sumaalete gobbara hakkiicho masalxanyahono ikko babbaxxewo yannarano ikko urdete yannarano Ma hakko Sumaalete noo manni mimmito ati hiitte gosaati yee diafino. Sidaama calla yeeti afinohu. Hakko hatte gosaati, tenne gosaati, tenne ilamaati yinanni danfayi. Xa batinyinke daggaano atakaari ninke biso hunanni noohu isooti. Kayi waajjitinannikkita kuleemmo'neti maati lawihe? Roore hashshitena egenno. Tini gosate yinannirichi gosanyinete hoo yinannihu hashshaatilla, barra daanna dianfanni. Barra dhaaddo daye kaeentinni didawo. Gashsha, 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 gashshootu gin kayi gashshaahuraati. Wombare xa killile safi'neemmo ikkiha ikkiro, wombare mitto manchootilla wombarete ofollaahuna duuchu diofollawo. Baxxiteyoteranna gatteyotera kayi Sidaamu beeqqe baalunku la''annosihu ofolla dandawo. Tennerano dini kawareetunna amanyootu hasiisanno. Huniha qo'la dandiineemmo, huniha seekkira dandiineemmo ikkina di isi diingayeti hiittoo abbinohe sharrooti? Woraqatuyi biirete abbinohete? Kowiicho anfe ka'neentinni uyinke maamalkacha tsaanfe abbinohete? Di mundeete meyaati labbaahu, beettu beetto, geercho reyiteenna abbinohe sharro qallaaletenni gosatenninna insa insawa itante huntawo yinayiti hatti tara qaalaateeti. Malakkuyinna xaasuyi safarre uyinoyi sidaanchimma dinona sidaanchimma baalanko taalo, guto. Konni daafira ki'ne xa marra'inanni woyite tini sammine dange ki'neno atakaara coye abbine burduunqayi hakku hakkoyeti hakku hakkoyeti yinanni gosateno silxaane ajjeyo togo ikki gadatella ayiddu ayiddu gadatella ewelira hatti ikkito hatte hakko minira hakko boosaalira yinannitina gashsha hasiisawo kayi hiitto gashshawo yinannita ki'neno qoommitine uyiste badhiidi duduwono haadhine manna daga ammaakkalino gari tikikkilete adhine ikkiha ikkiro hemeno deedhawo bunsheno deedhawo. Tini gini kayi gosate assinayiti manna mittoreno mittoreno hakkiirano hashshalla gatawo hakku hakku hasaawella gatawona ise waajjitinoonte tidhineemmo. Hulettenya layinkiti gin kayinni Maganu hunosena moora moora mooru kuni maati lawi'ne adhite sa'aakki gede ninke hadara yineemmoti maati lawi'e ki'nera woxe hasi'rino manchi fulo agureno daga gashshinanni woyte woxe uulla agurre manna gashshine agurre dirine woxe hasira dandiine. Ninkera waannanna waanna waannanna waanna silxaanete shukkooti hee'rate ninke badaasaati. Addaaminna Heewani lawe kaino mannu mami kaino woganete bandiro mitto ikkiniro kayinni wogane dibabbaddawo. Hakkoye ikkinohura mitteno kayinni seekkitine amaddiniha ikkiro Sidaamu xone shama haqqicho mooshshawo. Gaacheenisi kabbaadete. Huuccireno afi'raa Magano. Maganu huuccireenna yee yaanno xa yee yiinonkenniro ii. Mittimma gashshitanke doogo malate. Mittimma mitto assite ninke mitto assitawo doogo. Mittu mitto shaara ceicho biixxe amade kaeentinniwe anga aramay no yee xa'miyo. Ceicho biixxe no yino. Masaaltaari. Noote reediyote konneno qarra seekkitine la'e ki'ne. Noote reediyote yii. Reediyote yiro facci asse aguraraati. Noote yiro shaaraati. Ani ceichote woyite biixxeeti yoommona shaanna hooga angakkite. Xa seekkitine la'iniha ikkiro killile ki'nete neenna daafuri'ne higiyo, geerchoho beettoho higiyo, meyatera labbaahura higiyo. Hattee ceicho biixxe afihu gede shaanna hooga angakkite yinona. Xa seekkiranna hu'na ayete? Seekkiranna hu'na ninkete. Gobbayidi daggannori wucce daggaworiiti silxana uyitayi noorina sasenna shoole barra timirte silxana utu gedensaanni hakko silxana adhawo manna hanni gotti yee yitiyo. Gotti yinoommo. Gotti alba togo ikkine gotti yine hee'neenna wode semeeni zuuru yitu. Yii faranjichaho isi yaannohu. Semeeni widira higgine alba'ne semeeni widira higgine zoorre yii. Ille ximbii'le balaxe ille ximbii'linnita zoorre semeeni widira yii. Semeeni widira zoorre yaanno woyite mitu kawa zooriyo, mitu kawa hige zoori, mitu kawa hige zoori, mitu kawa hige zooriyo. Hakko heedhine ille'ne fa'ne yii. Ille fa'ninanni woyite mitu kawa hige no, mitu kawa hige no, mitu kawa hige no, mitu kawa hige no. Shoolenta arat maazane hige uurriyo. Xa ki'ne yii. Mitto dikkitino yii. Massaru anga'ne hee'reenna tokkose yinoomme ikkoommero kuni kawiidihu kawiidiha, ka'iidihu ka'iidiha, ka'iidihu ka'iidiha tokkose digudiyo yii. Gudiyo yii. Mittimma hoogguro hatto assite guddanno. Mittimma hoogguha ikkiha ikkiro hatto assite guddanno yii. Faranjichaho silxanaani no. Noo manni giddo noohu afiyo antaarki asse adho. Tenne yaammora hasi'rayi noo yaammora hasoommoti maati? Ninke konne deerra olammanni annuwanke ahaakkanke cibbire olantanna dange xa techo barra iillinoommohu mittimma heedheennankeeti. Albaanni mittimma hooggeenna shiima yanna ikkinummota affinoyi. Hakkuyi kawa kayinni gashshe noo manni. Mittolla ikkinotini gattannota dikkitino. Adhineemmo angara sa'annonkena mittolla ikke. Afii'ne mitto ikko. Sidaamu ki'ne mitto ikke yineenna Sidaamu ge'e kaeentinni hakkuyinkunni mitto ikkino. Mitu adda diassi'rino adhinanni yinanni woyte adda diassi'rino. Geerru ha'rinshote aana hee'noommo geerri ha'ne hinganni woyte hiitto assine daggini? Angara sa'ankeraatina cincilla yinanni. Yinanni woyte eela noo manni diammanino. Xa kayi eela noo manni ammana hasiissanno. Kuneeti ayirradu gashshe noohu dikaphohona agarrella shiima yannalla agarre mitto qaale ikkine mitto sumuu yine ka'neentinni macciishshinolla yaanna mitto ikkinoommo daafira xa qoqqowonke adhinoommo yaate. Ayidde amittenke galata uyino. Galatu Maganoho iillo. Galatu iillosi. Affukkinni anfoommo, rossukkinni ronsoommo yitannori mitootu, gashshooteho beellantannori umonsa lossatenna moorate fushshidhino mixo gufi'rasenni tenne yannara gashshite nooreno ikko woleno su'ma hunatenna waajjishiishate tuqu xaadooshshira Sidaamu balchoomanna amanyoote agadhinokkire borreessine xallinanniri uurra hasiissannotanna togoo looso loossannori higgete roorrimmanni xa'mama hasiissanno gedeno hedo worantino. Lamalawu diri ale daafurro geerri no. Xaa geya minira higinokki geerri no. Muli yanna Reedaani geerri Addis Ababa reyote dontino. Hatteeno reqecci assitino dagate daga dagooma assiteenna ani mararsinoe. Sidaamu ooso kaweeshshi geya dagate illiina batala geerru illiina maa kissawo yaa hee'reenna isi anera goowa bise wortino irda foora duume qalame ma buurtinota laummo. Mayitayi wortino lafewe oso'loommona manna koye gashshiha kaa'lawo yitawo. Gashsha hunaancho inona ane geeshsha hendo huna tachaahu dino. Dancha danchaho yaa hooga umise cubboho. Busha bushaho yaa hooga cubbohona tenne badde affinokkiri noori tamaara hoongu qarraati. Anabbabbukki e'inonsa timirteeti. Dikkaancho timirte oosooti yee laoommo ani. Hettisama borreessotenni loosu ganto yee dawate yee tsaaffaari egennaamu tsaaffe sorote tiro taashshi'rate egenno assitaona xonote egenno Ani geerra xontino mannoota lowota mararsinoe. Mitte yannara baddaamu baddaamu te Elsa yinanni geercho xontino. Ooso shoyilloo beetto mitto barra fulino moyichi Maxaafa Qidduusete hedo woy konne Qullaawu Qaali laoommoreeti. Shoyilloo beetto mitte barra itino yawo qaalu. Xa tenne saate jawa xona jawa affe xonte tamaarte xontino yinanni xaani tamaare silxaanete heewisameemmokki mancho xonansa mararsiteenna aguroommani. Tsaafeno qoleemmokkiha xonansa lowo geya mararsitinoe. Manna kaa'la didimenke. Didimenke giddo mitto mancho gashshiwa seejjara hasiisawo koo beetto busha gede ikkoottona jawaati yaate ikkiina iima lende kartaare uwaa gede assa didandiineemmo. Idime difajjita. Taaqa alba atinna ani Sidaamu sajjiina leyunku woradi dangummo wote hasaaphine wodhinoommoti oosichonke seejji'ne noommoti beettonke mine minenka tamaarro wucete noono no wucete noono dikkoye manna Sidaamulla reyo wucete kawi harino di Sidaama la'aholla di Sidaamu beettootilla hakko hee're kawira tsaafaati ninke mageeshsha xunsitawo mageeshsha hala'lishshawonke ise Sidaama. Wuccete hee're hakko hee're konne gashshe nooha konne nooha woradaho nooha killete zoonete deerri eeli geeshsha nooha hatte feesibuukete naata tsaanfe hasi'ni qaale yinannihu ninke mageeshsha xunsanke ayidde. Atinna ani hasaambe worrummo gudumaaleho gudumaaleho hasaambe kadhine wodhinummohu gudumaaleho danchatenne randicho abbine buuro buurrummohu randicho ofolteenna rakko hasaambihu falle hasaambeenna hiikkineemmo yinihu yine ha'ne abbine halaale hakku hiikki hiikko heeraho kuni tsaafaho maati Sidaama diafaat diafatto ikkaata tsaafa haraare mayaa tsaafa harano mayaa haranni no canco uurrinsone e'noommo qaali ba''awo uurrinsone ranticho abbinoommo qaali ba''awo uurrinsone ka'ne saada gorrine fallu malaali gudumaaluhu ba''awo quchuma Hawaasira dange kantummo shami ba''awo. Geerchu yaa Maganu woroo Maganoho. Maganu qaali nafa mayaaho? Amakkinna annakki ayirrisi. Geercho ayirrisi. Geercho ayirrisi yaanno ayyaanisi geerchu iima noo daafira. Geerchu yiiri ikkanno. Rume iillishawo. Maassi're iillishawo. Kayinni male faleno doogote, hayyote, ayirrinyeho seesaho. Konne soriehu geerchu seejjaa hee'reenna iimaho daannohu daffaraahu gu ayyaani'nera. Mite mite la'noommo ninkeno. Hakko gari ikkiteotano la'noommo. Lende seejjinayiri, rosiinsayiri, seekkinayiri hee'raa. Hattee wonanku dhaantinayite giddo geerchonke macciishsha hoogatenni daggawo shollinye ani badhee noo ilamano seekkite affawo daafira tewono ga'ano macciishshineemmo'ne, hajajammeemmo'ne tawota ninkeno adhinoommo. Mine hee'renni tenne sokka macciishshawu baaluno ajuno adhaaha lawannoe. Dhaansi'ne likkete. Bande la'nummoro dancha. Tenne giddo kayi dancha looso loossaa keeshshitu wedellanke, sharramaanonke, daafuraanonke lowo geya galanteemmo insano. Sidaamu akkalu qoqqowinni mootimma adhe fulannohu eembarra hanafantanno akkalu qoqqowi amaale mini songo gumulonni ikkanna faajjetenni Sidaamu dagoomu mootimma safantanno barra kayinni geerru torbe eero woranno gede gashshootu xa'mino. Sane tonaasettunni lamunku barra kayinni ki'ne widoonni injiitaa'neta ko barra yitine ki'ne qoltinankara geerchu torbinoti teeti. Ella tonaasettunna ella lemiina lamalu 2012 maarote diro Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma safiriro geerru injaanno barra ikkasi torbitinoha ikkanna lamunku barrinni roore injaannoha geerru wirro torbeenna mittetenni xaphitino muro sa'anno hedo Sidaamu gashshootihu qaru gashshaanchi tuqu xaadooshshira faajje assannota xawiseenna songo jeefantino.